Shaashi ehombolo kali shi omahuku a pepwa ngaashi vamwe ve shi wete. Omalwoodi omahapu twa pumbwa okwaalwifa tae tu shongo e li momesho etu. Amwe ohatu a tale, amwe ohatu a kumu neenyala detu e tu dingilila, amwe ohatu ka konga. Itaa kala ehepu nande ou kale ngoo velyelye, moudile meveluko, moupunile moluhepo. Omashongo oo. Oku na oo a hala okuhepa? U kale ngoo wa hepa ngeno nga ku na eshi hala osho. U haluke oluhepo lolo. Kaku na oo a hala okuvela, u papale noto vele. U hala keshe shimwe shi kale meumbo loye, mu, mu xupe nawa. U papale kashipu. Shimwe opo sha li, u papale kashipu. Otwa hala mu lulodi vaholike mwe litaalela shaashi omu na omashongo. Kwali inae uya, paife otae ya nee. Mahapu, mahapu, mahapu. Ndee otwa hala mulolo lyeli ehombolo leni li kale po. Okudja eke nena ali, itatu ka teela taa i komambo. Ndee umwe ota kufa manga omeya, ndee ta i kokaikoshelo a teela nga oyo a, a, a mane okwiikosha. Omunhu nohoni ngaa ina hala okutala omukulukadi waye ile omusamane waye. Oh, olutu limwe Ikosha ndiye mane wa djapo nee mukwetu ai mane paife djapo ndiye po mukwetu name ndiye ndikoshe to mane neenyana okuila poshita pokekoshelo vangapi amwile poshita ulikenyi utale aanhu olutu limwe ndole lisohoni siku ne umwe takalela unyinala nokutala mukwao ove to miyeuka kushine ambo muteli ngaa kwetu Umwe ombokelwe omumbokemu onda hala va holike muvo volyeliliwa litavelo mwe lidiinina elekafano oshitivali ekwafafano moulinawa nomoulinayi yo. Shotete, Matias Kashimba sha hovela okukonga Emilia, opena nale ovanhu vamwe tava pwatauka ashike omutu ngeene aalumenhu ile aakainhu shaashi otashi dulika pena omulumenhu umwe kwa a hala Emilia. Aude Emilia waMatias, omutu oto pwatauka nee. She ndali ngeyi.